Manipur asi tongan-tonganba China kaya fanglaba yumdangbana kainaiba haiba lamdam adu oire Manipur gi aranba policy amadi tongan-tonganba strategy kyana Manipur asi amamba kunai ama oihale haina Coordinating Committee of Manipur Integrity Kokomi gi coordinator Somarendra Thoksomna phongdokre wapam asi ngasi Manipur Youth League mayol na senduna aikoi gi anoba langon gi paujel puba lamsang khongchat haina mingthonba lamsang khongchat aduda saruk yakhiba amadi khongchat adubu mapung fana ba hotnabada mateng pang Mipum Kudingmakta Ikai Kumnaba Utpa Oina, Manipur Press Club Ta Pangthokiba, Thoranga Mari Lainana Phongdokibani, Thoramadura Kokumigi Coordinator Somarendra Thokcho, Mayolgi Convener, Assam Prince Amadi, Long March for National Regeneration Organizing Committee Gi Chairman N. Chetanna, Thoramgi Athoiba Mitung Singh Oina Saruyaki, Somarendra na High Indiana Geopolitics ta kana balong na bahot na bada Manipur da laidiba micham miyamgi thawai bu bali gi hameng oina season ba si laibak thibani puari da lehuraga da ba lamsang khongchet adu Manipur da chatnari ba mawong maril ta da ba lamcha sajat sing asida aikoi miyoi ba khuding maki marai ba nungsibagi nungda chelibe isel asida mayol na chongsinduna marai ba nungsiba miyoi kaya puthok na bagi damak chat kiba lamsang khongchet amani haiki mahak na hai Manipur da pusilakliba paramilitary force sing as laukthoktuna state force amadi Manipur gi miyam da sinarabadi numit mangani gi manungda irang asi loisinba yagani adumoinamak tungkoina kuki singna khunda laita aduna hingbagi laibakti tambangamde mo onin tarwa lamtat sajat kaya si anugo monga semdoknaba anugo director manlanganaba mareba tungba Mariba Purnish, Miyaki, Puknabidamata, Sakwa, Atakum, Kongseni, Kongset in high ability, Koi, Muiba, Krimaki, Nunda, Mariba Numbagi, maybe you meditate. High, mighty Shira, mighty Quera, Mayo, the mighty Quera, so Kilaganda, the Koi Miyagi, Moy the Lady, mighty, medically beyond Poland. Aduki, Humadu, Lakabiduka, Sakwa, Atakum, Kongseni High. Adu ngasi koi Manipur si amamba kunai amal oire ibasi karana ko libu mahara gati koi India ki arana policy law policy ni bana thon mangakni thon different type of tragedies koi thengari bisi koi ki turning in innocent life threaten toba adi mara lejibo innocent people me ama koi like loinana common crisis among communities that we say around the Habidi, Yagi around Polishina, Karamba around Polishina, Haragadi, Mang High, Akway, Manipuri, Lala, Lali, carrying a holy one. I put the Tido Tama, Akway, Sala, Mehaina, Kapipa, Mang, with a Fusil Laganda, Tapotu, Haragadi, Angang, the more Salaka, Aduki. Nakalamaromda Thoromadura Saruk Yaraduna, Manipur Youth League Mayoli Convener Assam Prince Nahai, Wakal Manaba Naha Kaya Punsinduna, Youth Force Ama Sembangamle, Haukiba Chahigi December Kundegi Hauduna, Chatli Betahi Esiki January Mapan Forward Chatkiba, Lamsang Kongchat Adugi Aroiba Numita, Miyam the Lauktokiba Pointed Adu, Tungkoina Lisang Sina, Chatnaba Tabakoina Pangtoknaba Sem Saba Lodi Hainasu Fondoki. Takiba Chahi in solution Aniga Kundum Doi, December Tang Kundi Hozaduna, Taliba Chahi in solution Aniga Kundamarigi, the Roy Tang Open Pop, Tachaki Numit Kundamatuni, Jumna Tachaki Balam Sam Duda, Wakal Gidoshingi, Amadi Vitalantaki, Transporti, Communication, Amadi Media, Lunana, Ekagi, Sangi, Pating Pambasi. Amadi Kongsaladu Mupung Hankipa, Kongsalation Giva, Felicitation Program Mama, the season of February Town Home Nasida, the Pontok Javani, Mayogi, Scientific, Queen Tamzaning Masi, Equi Nasidi, Equi Nasing, the Ama, Okalman of Nasing, Punjanzarakanda, Equi Forshama, Sakacharakanda, Equi Janaway Town Open, Persimmon Midasida, Queen Loktoxiva, Antapal Decreation Adu, Pointere, Adu, Equi. Madu Tabak on Toks Nabagi, Madugi Tanzado, Long number questions have a lucere, a Kangasing, was asking a Lunana, a action planning at Toxarakanda, a Tubada, a quay Haiba, a queen of Pamzariba, no Manipur, informative, a prostitute Akanda, a quina, a noble Kunayama Sim, Ning Nabagi, Madugi Tabak Singado, Madu, the Shangsina, on Toxana by questions have a lucere.